Rawinia tōku ingoa. Ko Kaitiaki tōku ingoa. Koinei ētahi kohinga kōrero mō te tūpuna rangatira mō Kāwharu. Kāwharu te taniwha. Te taniwha? Āe, he taniwha ia. Ehara ia i te taniwha. Āe, i kī tōku mātua he hautupua a Kāwharu. Ehara te hautupua i te taniwha, he momo kē. He mokemoke? Kāo, he momo tangata hirahira. Āe, he rite ki te taniwha nā te mea he nui ia. He tino nui? Nui ake i te toka. He nui ake, he kaha ake i a rāua ko Aquaman. Me te tāroaroa. Me he kauri? He teitei ake i te pourewa teitei. Koia marika. Otirā ko tāna upoko me ko rākau nui. Weke neru. Anā, he momo taniwha, engari he tupua. Kātahi te hau tipua ko Kāwharu. Kei te aha koe? E ai ki te kōrero e 8 pūtu te tāroaroa o Kāwharu. Kāo, he teitei ake ia i te pourewa teitei. Umm, kāo, he kōrero parau tēnā. Kāo, he meka. Kāore e hoa, he whakamōmona kōrero kē tēnā. Engari he meka te kōrero he tangata tāroaroa a Kāwharu. 8 pūtu? Tērā pea e 90 pūtu rānei. Hei, i rongo ahau i ētahi kōrero mō ngā tūtohu whenua o Ngāti Whātua, Ngāti Whātua ki te Kaipara. Ooh, āe. He nui ngā ingoa i tapa ki a Kāwharu, ā, ko ētahi, he tūtohu i tōna nui, i tōna hirahira, i tōna tupua. Ooh, he pūrākau kei te haere. Mai e te tupua, mai e te tawhito, mai e te rākau tauā. Kei te aha koe? Shh! Kei te kōrero pūrākau ahau. Whakarongo! Tērā tētahi rākau ikeike. He taua i tū ki runga i tētahi pā i waho o Waitoki. Waitoki? Āe, ki te nōta, ki tuawhenua. He kōare a Waitoki nē? Koia, ko Wherowhero te maunga i tū mai rā ki Waitoki, he kāhiwi nui. Koia te pā i tū ai te rākau nei. Nā taua rākau i tapa te ingoa o te pā, ko Te Rite a Kāwhuru. He rite a Kāwhuru ki te rākau? I inea te tāroa o Kāwhuru ki taua rākau. Nā, kei te kite koe i te maunga tuatahi rā? Āe, i inea a Kāwharu ki tērā. Ka mutu, ki reira tōna pito. Tōna pito? Ka noho tērā ingoa, Te Rite a Kāwharu hei ingoa mō tērā pā, tae noa mai ki tēnei rā. He āhua rite tērā kōrero mō te kōrero i rongo au mō Pāhekeheke. Pai ā! He pūrākau anō kei te haere. Nō mātou te hōnore ki te whāngai ki a koutou ngā kōrero tuku iho o Ngāti Whātua. Mō Kāwharu te tipua. Kāwharu te kaingārahu. Mō Kāwharu te toa taumata. E ora ai ēnei pūrākau, tēnā, tuarihia. Tukuna ki ō koutou hoa. Kōrero ki te kura me te kāinga. Whiua ki te ao. Kia mau! Kia ita! Ā, haere ake nei!